Quiero macchiato. はい、了解です。アメリカーノとキャラメルマキアートお待たせいたしました。ありがとうございます。Descubrimos cómo ver Capitana Marvel en un cine que no sabemos dónde está, pero aquí lo estamos buscando y ya vamos tarde. Nos encontramos con un mercadito. Lo logramos. Tienen hasta dónde poner, dónde poner la basura. Y todos salen en fila de la sala y ponen la basura en donde debe ser. Ya tenemos el cafecito. Está al revés. Queríamos hacer el video cuando estábamos bien emocionados y recién habíamos salido de la sala, pero no podíamos porque nos estábamos desmayando porque no teníamos café. Pero ya tenemos el café. Resulta y resalta que en las tierras lejanas donde el arroz y el pescado son tan cotidianos como los tacos en Sinaloa, en una ida al cine fuimos a ver Capitana Marvel, que por cierto está muy buena la película. Había alrededor de 200 personas en la... ¿Qué están chicos mis lentes? Había como 200 personas en la sala del cine y no se escuchaba ni que respiraran. Yo por un momento pensé que se fueron todos, pero había un silencio que daba miedo. Y pero estaba llena la sala, llena. luego, en las películas de Marvel siempre hacen que sus típicos chistes malos y no escuchábamos ni que se rieran. Pensamos primero que no entendían porque buscamos la película que estuviera en inglés y con subtítulos para ellos. Ajá. ¡Ay, se me cae, se me cae! Era muy grande el silencio de la gente y la película estaba muy buena. Algo en comparación, por ejemplo, el boleto de la película sí está un poco caro. Fueron $18 cada uno. En Estados Unidos alrededor son $10 por boleto. Las palomitas fueron $10, palomitas con 2 refrescos. Creo que en Estados Unidos algunos son como en $14 los combos. Y también la comparación de la fila, fue una fila muy rápida. Nos vendieron el boleto rápido, nosotros llegamos tarde. La película empezaba a las 3:25, llegamos a las 3:35, pero pues estaban saliendo los largos. Veníamos corriendo. Y cuando se acabó la película, que no les voy a decir en qué parte muere Tony, pero cuando se acabó la película, nadie se fue. Y todos estaban en silencio. Nos queríamos ir, dijimos ahorita van a prender las luces y empezamos a salir, pero nadie se movió, entonces nosotros tampoco nos íbamos a mover. Como estatuas y en silencio, las estatuas de marfil japonesas en los asientos del cine no se movían y estaban esperando la escena final, que la verdad, la escena final de la película de Capitana Marvel es un asco. No vale la pena quedarse a verla. Si quieren ver un gato vomitar, véanlo en su casa, no vayan a verla, no se queden a verla. Mejor váyanse a comerse una nieve en lo que ven eso. Y pues eso es todo. Estuvo muy buena la película. Pero muy tiene buena 2 finales, o sea, el primero sí véanlo, el último no. Exacto. Eso está muy bueno. Y valió la pena. Ahora estoy con muchas ganas de venir a ver la película de Avengers Endgame, porque sé que la voy a disfrutar mucho, porque hay un silencio. Los demás japoneses nunca te molestan, están bien callados. Están muy callados. No se escucha ni que comen palomitas. Ni que comen, ni que les... al popote, nada de refresco. O sea, están súper callados. Yo para poder morder el hielo, que es una costumbre que tengo de morder el hielo de refresco,
esperaba que dispararan para cuando hicieran ¡pium! Yo morder el hielo. Fue muy gracioso, pero sí lo disfruté mucho. Ya quiero que salga la de Avengers en un mes para venir a verla. Lo voy a disfrutar mucho. Y pues ya, quiero que salga Avengers Endgame para venir a verla. La voy a disfrutar mucho. Estos japoneses son muy respetuosos. La verdad no dominan el mundo porque no quieren. Son otra cosa. Pensamos que eso era lo más bonito y salimos y todos en filita para acomodar su basura. Acomodaban la basura, vasos medianos en su hilera de vasos medianos, vasos grandes en su hilera de vasos grandes, los recipientes de palomitas, los restos de palomitas, los restos de refresco. Cada uno tenía su compartimiento y todos hicieron fila para depositar su basura y dejarlo ahí. Aprende algo, eso está genial. Imagínate el tiempo que ahorras. Japón no domina el mundo porque no quiere, la verdad. Está muy bueno su organización y todo el respeto que manejan entre unas personas a otras. Me encanta, me encantó. Muy diferente, pero muy bonito. Me gusta el color madera de todo. Les quisiera copiar la ropa, pero la verdad es que a mí no me queda porque toda la ropa está hecha para cuerpos súper flaquitos y chaparritos. Todo. De hecho me compré este pants aquí y me queda chiquito.